Nyob zoo na, zoo siab tiag tiag li na. Hnub no kuv qhab order tshuaj poj niam na, ntawm no na yom. Tshuaj poj niam txij nkawm tau muag zoo tshaj plaws li, ua twb tsis tau tiav yom, lub qhab twb xaj ua ntej lawm na, lub qhab xaj 10 kooj yom. Nyob rau sab Meskas teb na yom, ib tug xis tawm nyob sab Meskas teb yuav 10 kooj na. Yog hais tias kuv hais rau nej hais tias tus tshuaj no yom, nws zoo rau yus txoj hlab me nyuam txhaws na. Zoo hlab me nyuam txhaws, zoo yus lub tsev me nyuam muaj hlwv dej na yom. Muaj hlwv dej ua rau koj txoj hlab me nyuam txhaws lawm, ua rau koj muaj tsis taus me nyuam na yom. Mob tsev me nyuam, ua rau koj lub cev qhuav qhuav, lub cev tsis muaj cov kua noo rau txiv neej thaum nrog txiv neej pw, los mus rau koj coj khaub ncaws dawb tsw ntxhiab tsw phem, koj coj khaub ncaws liab mob plab mob duav yom, ua rau koj coj khaub ncaws tsis pom kaj tib, cov neeg khub cev los mus rau cov neeg uas tsis coj khaub ncaws tau ob peb lub hlis ob peb lub ib ob xyoos tej ntawd yom. Ces kuv hais rau nej tias haus tus tshuaj no nws yuav pab tau na yom, nws yuav pab tau zoo tshaj plaws na. Kuv ua twb tsis tau tiav tab sis lub qhab maj dhau lawm ces lub qhab twb order 10 kooj ua ntej lawm na. Kuv hais rau nej hais tias nej cov uas lub qhab kheev noj kuv cov tshuaj los mus lawm yom, nej cov lub qhab kheev noj kuv cov tshuaj los mus lawm, nej yeej paub hais tias kuv cov tshuaj ntsuab zoo heev na, nej yeej paub tias kuv cov tshuaj ntsuab zoo heev li. Vim tias kuv yog ib tug niam tsev uas muaj hlwv dej yom, muaj hlwv dej ntawm ib sab tim tsev me nyuam, ces kuv los haus tus tshuaj ntawm no zoo xwb na. Tus no nej haus tiag tiag nej yuav tsum zoo xwb na yom, nej tsis xav phais, nej tsis xav phais kob npaub yom, lub hlwv dej ntawd yog kob npaub yom. Lus Nplog ces lawv hu tias kob npaub thiab lub hej no yom, lub hej no ces nws yog hlwv dej na. Thaum koj mus kuaj ces lawv hais tias koj lub muaj lub mis hej yom, mis hej mis kob npaub na yom. Ces nws yog hlwv dej na, nws yog hlwv dej, nws yog uas kob npaub hlwv dej uas nyob ntawm koj ib sab tim tsev me nyuam yom. Ces nws ua rau koj lub tsev me nyuam nws txhaws yom, ua rau koj txoj hlab me nyuam txhaws ces ua rau koj muaj tsis taus me nyuam no na yom. Ces kuv los haus tus tshuaj no zoo. Tus lub qhab ntawm no nws kuj muaj xws li kuv hais los no yom, ces nws kuj maj heev li, ces nws kuj yuav 10 kooj yom. Kuv rau nej hais tias yog leej twg mob a kas li kuv hais los no txhob siab deb na. Tus ntawm no nws mob, nws zoo ntau yam tshaj plaws rau peb cov niam tsev los yog txiv tsev na yom. Qhov peb sau hais tias tshuaj poj niam txij nkawm vim tias nws pab tau txiv neej thiab, ces peb thiaj sau hais tias ib niam txiv txij nkawm yom. Yog tus txiv haus, tus txiv ua hauj lwm sab sab hnyav hnyav mob mob ib ce, ua rau nws qaug qaug zog, ua rau nws nkees nkees heev sab sab heev, leeg xub qub nruj nruj no ces kuv hais rau nej hais tias yuav mus rau yus tus txiv tsev haus los yeej tau ib yam ne yom. Poj niam txiv neej haus tau ib yam tag nrho na. Zoo heev li yom, leej twg xav tau kuv tus tshuaj poj niam txij nkawm no ces kuj noog tau na yom. Ces kuv tab tom yuav npaj xa rau ib tug xis tawm nyob sab Meskas teb na. Leej twg xav tau kuv tus tshuaj niam tsev, tus tshuaj poj niam txij nkawm no los kuj noog tau na yom. Tus no zoo tas zog li, cov niam tsev uas nej kheev kheev siv kuv cov tshuaj ntsuab los mus lawm nej yeej paub hais tias nws zoo li cas yom. Kuv xav rau nej hais tias leej twg xav tau mus siv kuj zoo, kuj noog kuv tau. Tus tshuaj no nws kuj ua rau yus haus mus lawm yus yuav tsaug zog zoo, los yog hais tias ua rau koj tsis mob xeeb pab paj, los yog hais tias ua rau koj tsis muaj a kas kiv taub hau na yom. Tsis muaj a kas kiv taub hau, tsis muaj a kas mob taub hau na yom. Tus tshuaj no nws zoo mob taub hau txias taub hau cua tshaj plaws li thiab na. Leej twg xav tau kuv tus tshuaj lawm ces kuj noog kuv tau, sau ntawv rau kuv tau los yeej tau na yom. Kuv tab tom yuav ua kom tiav kom laib muag rau lub 11 hlis no na. Leej twg xav tau los xav tos them, xav pab pem ua tos them los yeej tau ib yam, kuv kuj txais tab tom yuav txais tos them na yom.